Tuni hin sopi kingailut ding dan thudol a houlimna ina nei nom uvin ahi. Ka sopi deitah te ho, sopi khat kiti hi pa khat, thisan khat na kona hung peng, chule nu oi sung khat na kona hung peng khom akihin ahi. Hiche jeh a chu kingailut ding dol ahi. Chule sopi khat kiti chu, hiche sopi kiguijopna kiti chu, akhang akhang a mang talou ding kiguijopna ahi. Hiche jeh a chu sopi kingailut ding hi thil khohtah ahi. Hichun tuni hin sopi kingailut ding dan thudol a houlimna inei nauva thusim khat ihin sei nom uvin ahi. Thinglhang kho khat a hin sopi pasal ni aum lhon in, amani hi anu le apan athisan lhon ahitan ahi. Chule amani hi alen jopan ji anei tan, cha jong anei tan, chule aneo jopa vang ji anei lou lai ahi. Hinla intum gel ason lhon tai. Intum gel ason lhon vang chun akingailu jing lhon in ahi. Ahile amani hin lou ma jong chu, intum gel song ahi pou chun lou ma jong atum chan anei lhon in, achom chom anei lhon in, hinla alou lhon hi kinaicha ahi. Ahile amani hin alunggel gel lhon ahin, ka sopi ding ahin thilpha kibol le ti hi agel lhon in. Ahinla asopi hetsah lou a thilpha bol ding, asopi angailutna chu agu a tohdoh ding ti hi agel lhon hi ahi. Alen jopan hitin agel in, ka nao hi achangseh a cheng ahi. Hijeh chun aman alou ma jong phaten alen akibol jou pon, hijeh chun ken ka kithopi angai e, atin. Hijeh chun aman jan seh chule agu in ama changpang a kona chang joh apon, anaopa changpang chun aga sung jin ahi. Ahile anaopan jong hitima chun agel a, kati, kei hi ka changseh ahin, ima jong kina goh pon tin, ka u ahile min ji le cha jong anei ta. Hijeh chun lou ma jong lentah a kilou jou lou ahin, hijeh chun ken ka u hi ka kithopi angai atin, jan teng chule agu in ama changpang a kona chang joh apon, a u changpang a chun aga sung jin ahi. Ahile phat sot tah hiti a chu ama changpang cheh a chang aham lhon a, asopi changpang a aga sun lhon ahitai. Phat sot tah tia abol jou lhon chun jan khat hi lava noi ahin lampi a chun akitat to kha lhon tan, akimuto kha lhon tan. Upan aga vet le anaopa chang dimsetna chang ahin pu chu amu in ahile, boi, hoiya nache got hi o? Ahile anao jong chun, he o, nang hoiya tu jan khang jan vai hoiya nache got ham, ti. Ahile chachun apu chu kingahpi tiu gel lhon in ahung houlim lim lhon ahile, khat in ama changpang a chang aham a, asopi in a akisunpi to lhon dan chu ahin sei lhon doh lhon tan ahi. Ahile chu thu chu akhomite ho chun ahin het phat nauva chun, akhomite ho chun, khosunga cheng adang dang ho chun, he kati, hilai hi sopi kingailutna a kimutona mun ahi jeh chun, hiche lai mun a Pathen naina pen hinte, sopi kingailu to tah a khat le khat kithopi dinga, ama changpang cheh a chang aham uva, asopi a dinga gasung dinga, pot apo lhon a, chang apo lhon a akimuto nau mun hi Pathen naina pen hinte, atiuvin akhosunga cheng ho chun hiche lai mun chun Pathen houna in chu ahin sadoh tauve atiuvin ahi. Ka sopite ho, hiche thusim hi ka ngaito le dih jong dih inte kati ahi. Pathen kiphon nomna pen, Pathen in aumpi nom pen, Pathen naina pen hi sopi kingailutna mun hinte ti hi ken jong ka tahsan in ahi. Hiche jeh a chu Pathen in i koma hung hen lang, ei umpi hen lang, ei chenpi hen iti le, sopi khat chu kingailut ding hi ahi. Insunga sopi khat chu kingailut ding le hiche insung chu Pathen naina pentah, Pathen in aumpi nom pentah insung hi ding hi ahi. Ijemtia sopi chu insung khat a chengkhom talouva ki-innei a, hiche sopi teni thusim banga chu i um tauva, in chom chom a cheng i um tau jongle, mun chom chom, kho chom chom, gam chom chom a cheng i um tau jongle, sopi khat chu kingailu tah a kihouto jing ding, chuteng le i kingailutna chu kimusah to jing ding ahi ti hi ihin seinom ahi. Thuchaina a kahin seinom chu, ka sopite ho, Cha le naote ho, tu le chate ho, nu le pa lungnatna pen le mitlhi lonna tam pen dinga katahsan hi, achate akingailut lou jeh u hidin katahsan hi. Kei jong mipa khat kahina a kathohnat pen ding hi, kathisan a kahin, kachate ahung kingailut lou diu hi kathoh lel pen hung hiding hi ahi. Kadam lai a jong kathoh lel ding, kathi jou nung teng jongle, kalhagao in jong athoh lel pen ding chu, kachate sopi khat le khat akingailut to lou hi hung hiding in katahsan in ahi. Hijeh chun nanu le napa adamna lai jongle kipa um e. Nanu le napa nakipasah nadiu pentah chu sopi kingailu tah in um uvin. Nanu le napa athi a jong hitante, nanu le napa alhadamna ding, akipana pen ding ipi ham? Sopi khat le khat nakingailut to chu hi ahi. Hichun tuni hin sopi khat le khat kingailut to tah a um dingin kahin tem uvin ahi. Tunia sopi kingailut ding dan thudol a houlimna ina nei u, ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen. Chule sopi khat le sopi khat kingailut to thei cheh dingin Pakai Pathen in nabonchauvin na umpi jing.